Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest. İsrail'in yaptığı bir soykırımdır. Ve bu soykırımı ilk defa bugün yapmıyor. İsrail bir terör devletidir. Ve bir terör devleti olarak da şu anda attığı adımlarla bunu ispatlamaktadır. Buna sessiz kalanlara da kusura bakmayın, onları da lanetliyorum. Ne yazık ki Amerika YPG ile DAEŞ'e karşı mücadele ettiğini söyleyerek nasıl işbirliği yapıyorsa, işte burada da ne yazık ki İsrail'le acımasız bir şekilde işbirliğine girmiştir. Filistinli kardeşlerimizle dayanışma için ülkemizde yarından başlamak üzere 3 gün milli yaz ilan ettik. Ayrıca dönem başkanlığını yürüttüğümüz İslam İşbirliği Teşkilatı'nı da olağanüstü toplantıya çağırıyoruz.